တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ Bhavantu sabbadā သတ္တဝါအများတို့တတွေချမ်းသာကြပါစေဆင်းရဲခြင်းကင်းကြပါစေစိုးရိမ်ခြင်းကင်းကြပါစေဘေးရန်ကင်းကြပါစေအချင်းချင်းချစ်ခင်မြတ်နိုးခြင်းရှိကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း 25ပါးသောဘေးရန်32ပါးသောကံကြမ္မာဆိုး96ပါးသောရောဂါ16ပါးသောဥပဒ္ဒဝအပေါင်းတို့သည်ကုန်ဆုံးပျောက်ကင်းပြီးအေးချမ်းခြင်းအဖြစ်သို့ရောက်ရှိပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း Sitaṃ သမုအာရုံပြုလို့မေတ္တာကရုဏာရှိထားကာဖြင့် စက္ကပရိတ်ခေါ်ဂေါတမစက်ပရိတ်တော်ကိုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ် Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhante mayā Kassapa mahāthero evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca. Aṭṭhikato kho mayaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenā vittaṃ jetvā asanī saggathā patiṭṭho viya, kurāsaggathā patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenā vittaṃ jetvā dhataraṭṭhadhammasaggathā ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ sattharūpayasīti sattasahassānaṃ maddati vittaṃ jeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenā vittaṃ jetvā dhataraṭṭhadhammasaggathā ānubhāvena puratthimāya anudisāya āgatānaṃ sattharūpayasīti sattasahassānaṃ maddati vittaṃ jeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenā vittaṃ jetvā dhataraṭṭhadhammasaggathā ānubhāvena dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ sattharūpayasīti sattasahassānaṃ maddati vittaṃ jeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenā vittaṃ jetvā dhataraṭṭhadhammasaggathā ānubhāvena dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattharūpayasīti sattasahassānaṃ maddati vittaṃ jeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenā vittaṃ jetvā dhataraṭṭhadhammasaggathā ānubhāvena pacchimāya disāya āgatānaṃ sattharūpayasīti sattasahassānaṃ maddati vittaṃ jeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenā vittaṃ jetvā dhataraṭṭhadhammasaggathā ānubhāvena pacchimāya anudisāya āgatānaṃ sattharūpayasīti sattasahassānaṃ maddati vittaṃ jeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenā vittaṃ jetvā jarāladdhadhammasaṅghāta ānubhāvena uttarāyatthidāya āgatānaṃ tatrūpayantīti tadatthahānānaṃ mattati viddhantīti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhantitvā jarāladdhadhammasaṅghāta ānubhāvena uttarāyānuṭṭhitāya āgatānaṃ tatrūpayantīti tadatthahānānaṃ mattati viddhantīti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhantitvā jarāladdhadhammasaṅghāta ānubhāvena itthimāyatthidāya āgatānaṃ tatrūpayantīti tadatthahānānaṃ mattati viddhantīti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhantitvā jarāladdhadhammasaṅghāta ānubhāvena uparimāyatthidāya āgatānaṃ tatrūpayantīti tadatthahānānaṃ mattati viddhantīti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhantitvā laddhadhammasaṅghāta ānubhāvena imasmiṃ vihāre gosaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suddho vā suddhī vā vasso vā vassī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājādevī vā uparājā vā uparājādevī vā amezzo vā amezzapariyātayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamañña piyā hontu māmampi vā sabbalokampi vā. Tisarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo anurogo jivhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatibhayā duddasakammakaraṇā chaṇabhūtirogo soḷasa upaddavo ca viddhaṃsentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandati. Uttamasaggaparittanti.